na maitainate uh ka muh ciangin Topa hoihna mu semsem, amen. Cidam taka pai cih, biakinn tung cih cianga cidam, Topa phanuam a pai ngiat a tate hizah ka kaihawmsak manin Topa tungah lungdam ko hang. I vekpi in dingto ni in Lai Siangtho Mangmuhna lian 6na sim. Pau hoih teng ready sak hen la, Mangmuhna Lai Siangtho ah a hong nuamte zong kingai hi. PowerPoint ah zong kingai hi. Jesu min tawh kong cih leh kipan lian ni maw? Jesu min tawh Mangmuhna lian 6 a neu 1. Tua ciangin Tuuno in tua laitakin ganhing lite sung panin khat in vanging bangin nakpitakin hong pai-in a cihna ka za hi. Ka khuadak leh sakol kang khat hong pai a, a tungah a tuangpa in thal khat a tawi hi. Ama tungah lukhu khat kipia a, a gualzopa hihna tawh a gualzo dingin a kuangah ahi hi. Ciaptehna a nihna a hon ciangin ganhing a nihna in hong pai in a cihna ka za hi. Sakol a ausan khat hong pai a, mite khat le khat a kithah theihna ding uh a sakol tungtuangpa in leitungah galkidona a piansak theih vangliatna kipia a, ama tungah namsau lian mahmah khat zong kipia lai hi. Ciaptehna a thumna a hon ciangin ganhing a thumna in hong pai in a cih ka za hi. Sakol vom khat hong pai ka mu a, a tungah a tuangpa in a khut ah tawiteh a tawi hi. Tua ganhing lite lak panin awging bang khat ka za a, mangbuh lawhta khat in ni khat tham man a, mangbuh ham lawhta thum in ni khat tha mah hi. Ahi zongin olive huan le lenggui huan susia kei in a ci hi. Ciaptehna a lina a hon ciangin ganhing a lina in hong pai in a cihna ka za hi. Ka khuadak le sakol puang khat ka mu a, a tungah a tuangpa min pen Sihna hi a, a nungah Hell in a zui hi. Amau namsau kialpi, nakna le gamsate tawh leitung mi lisuah seh khat a thak theihna ding uh thu a pia hi. Ciaptehna ngana a hon ciangin Pasian thu a genna hang le Pasian thu citakin teci a panna uh hangin a kithat mite kha biakna taunuai ah a om ka mu hi. Amaute nakpitakin kiko uh a, a thuman a siangtho a vanglian Topa aw, leitungah a om lai kote a hong that mite tungah cik ciangin thukhen in, kote hong thahna hangin cik ciangin phu la ding na hi hiam a ci uh hi. Tua ciangin amaute tungah muantualpi a kang khat ciat kipia a, amaute a kithah mah bangin a kithah lai ding a naseppihte uh le a sanggamte uh a kim a matengin tawlkhat sung a tawlngak lai nading uh kigen hi. Ciaptehna gukna a hon ciangin ka khuadak le nakpitakin zin hong ling a, nipi hong vomin kha pen sisan bangin a hong san hi. Aksite ahih leh huihpi in a muatkhiat bangin van panin kia ziaizai uh hi. Laidal a kizial bangin vanpi a kizialin maimang a, mual le tuikulhte khempeuh a omna uh panin maimang ta hi. Tua ciangin leitung kumpi le milian gal, mihaute le mivangliante, silate le sila ahi lote a kipanin A kuamah peuh mualtung a le mualte le suangtum lianpite kiangah, kote tungah hong kiausak unla, tokhom tung amaute hehna hangin gim. Kua in thuak zo ding ahi hiam, a ci. Lai Siangtho simnate Topa'n thupha piaksak ta hen. Lai Siangtho sim pen thupi mahmah in ah, biakinn ah pawlkhatte in kipat hun ah bang hang simsia hiam zong ci mai thei. Hiang hih i simna hangin ah khantohna le Topa ompihna nothakna kimu mahmah hi ci kei maimal mahmah in zong tel mahmah ing. Tuna pai thei tengin ah Pasian bia nuam ahih manin ah i lungsimte, i sung ngaihsutnate, i lungsim ngaihsutnate i zongin ah bangbang i lutpihna, a hoih a lut maw, a sia a lut maw, lungkhamna tawh lut maw, hamsatna tawh lut maw, thei lo ahi zongin Topa i biak ciang lungsim siangtho le i hihna bangbang ah i luzang pai khem muk dong ang biang un hong phat un ci ahih manin ah ki-apna nei ngiat ni. Topa aw, nang kong phat ding hi, nangman hong ompihna kilangsak ngiat ta hi ci ki-apna nei hi. Halleluiah, Topa lungdam kei Topa. Amen, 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 amen. Topa nangman na la namnamte Topa. Topa a ni a ni in Topa, nangman hong pai ding na in Topa. Hong ngak uh a Topa, hi zongin Topa, gamte Topa, mun tuamtuam ah ka zak thute aw, hi zongin a piang thute, hi zongin Topa, ka ngaihsut uh a ka muh uh ciangin Topa, aw, siatna le kithahna le lipkhaphuaina thute, aw, mihingte hih dingah zaw kilawm lo, a lipkhaphuai thute a piang a, ahi zongin Topa nangman hih teng khempeuh Lai Siangtho sungah Topa nangman na gelhkhin a, hong pai hun ciangin ah, aw, buaina tuamtuam leitungah, aw, hong um lo mite, nangmah hong khan zo lo mite, nangmah hong sang zo lo a, nangmah hong pe nuam lo a, nangmah hamsat a, aw, gam sungah nangman na tate tua lak panin hong kem a. Amen, halleluiah. Na tate nangman tua lak panin hong cing a, biakbukte ah Topa zuan thei zel a, nangma min phat thei zel man a tua lungdam thu kong ko hi. Jesu nangpa ka Gumpa le Topa, ka Gumpa le ka Topa na hi ngiat hi. Nangman a ni ni in nong ompihnate kilangsak a, nong gupkhiatnate a mawkna suak het lo a, aw, nong tatkhiatnate hangin kote hang hih ci bangin nangma min kong phat thei uh ka hihna hang uh Topa, nangma kong liansak uh hi. Nangma na minthang ngiat ta hen. Nangma kong pahtawi uh hi, kong liansak uh hi. Ka Gumpa ka Jesu nangma na hi. Phatna, vangliatna, minthanna khempeuh nangman ngah tawntung ta in. Aw, tuni worship Topa kiphatna dingte Topa nangmah makaih zo ngiat ta inla, kong pai lam uh leh Topa ka ciah lam uh kibang het loin thathak ngetna le, aw, kilamthak ngetna khat ta ahi zongin Topa, mipite tungah Topa nangman hong guan ta in. Nangman Topa lasaknate hong ompih inla, aw, sermon hong pia ding ahi zongin hun tomno dingte zong lasaknate a kipanin ah, chairperson a kipanin ah Topa, nangman ka hihna bangbang buan a vangliatna le nangmah pahtawi leng minthangsak hi ngiat ta ding ci-in Jesu min suangin kong ngen hi. Pasian min phatna nei Topa ni, Jesu ka Gumpa le ka Topa. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Panna pansan ni e. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le zing. Dahna ten hong phuk neu ciang, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Khuang nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawhneite tang ding, van tokhom nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh hong it, ngaihna mantak tawh hong ngai, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Amen. Lungsimte Topa lamah ngaihna ngaihsun ngiat ding hi hang. Bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. Jesu a nong itna nisimin Topa nong musak zel hang, lungdam ung ei. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong phat den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Ittak lopi nong it a, ittak lopi nong, ngaihtak lopi nong ngai, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Phatsakna ding zang khat zong om lo. Phatsakna ding om lo. Kiletsakna ding zong om lo. Kiletsakna ding om lo. Jesu ka Gumpa le Topa hi. Amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, gimmin tawlin ka om ciang, natna satna ka thuak a, gimmin tawlin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zin, aw dahna te nong tum zel ung in, nangmah nong meipi bang zin, nangmah nangmah nong gen na ka dahna te nong, aw ka haksatna te hong puak zel ung in, Topa nangmah ka Gumpa le ka Topa nang na hi. Amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. Jesu, a tawntung hong phat den ni, nangmah hong pahtawi ung ei. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawhneite tang ding van tokhom nusia. Leitung mawhneite tang ding van tokhom nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh hong it, ngaihna mantak tawh hong ngai, Jesu, Amen. Topa hi. Hallelujah, praise the Lord. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ka husan laitek na min kong pahtawi ding. Ka husan laitek na min kong pahtawi ding. Amen. Jesu hoih lua ei tua. Jesu khutbetna tawh pahtawina pia ziahziah lai ni. Jesu pahtawi. Satan hong hencip kha, Jesu'n hong khahkhia zo. Ka guallelhna khempeuh hong zawhsak khin zo. Gualzawhna la in sa hi, gualzawhna kialte kha hi, lamin ciangin Topa phat hi. Satan hong hehna khau khempeuh min Topa Jesu in singlamteh tung hong thenkhia zo hi. Amen. Hei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Amen. Halleluiah. Hei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Kei suakta zo hi. Satan hong hencip kha, Jesu'n hong khahkhia zo. Ka guallelhna khempeuh hong zawhsak khin zo. Gualzawhna la in sa hi, gualzawhna kialte kha hi, lamin ciangin Topa phat hi. Satan hong hehna khau khempeuh tunin Topa Jesu in singlamteh tung hong phelkhia zo hi. Hei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Hei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Hei suakta zo hi. Satan hong hehna khau khempeuh tunin Topa Jesu in singlamteh tung hong phelkhia zo hi. Satan hong hehna khau khempeuh tunin Topa Jesu in singlamteh tung hong phelkhia zo hi. Amen. Kei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Kei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong khumkhia zo hi. Zo Jesu in. Kei suakta zo hi. Tua Jesu eima lamna honpa hi ngiat hi. Amen. Topa Jesu min phat to ziahziah lai ni. Keima Topa Jesu lamdang honpa hi. min lungdam ko ni. Thupha hong piaknate lungdam kohna ngiat khat vei nei ni. Topa lungdam ko ni ci ni, lungdam kohna ngiat. Topa nangman hong tatkhiat man, Topa nangman hong cing man, Topa nangman a hoih manin, hoihna vive tawh nong tuam manin lungdam hi ci kiko ziahziah ni. Topa kote ding a siang gel hei, hong gelsak ngei het lo. Oh, nangman kote ding hoih lam vive nong kaisak manin a tungah thu kong ko hi Topa, ka nuntakna uh. Oh, a siaphate hi mah ta se leh Topa. Oh, sangkahte hi zongin Topa, nasemte hi zongin Topa. Oh, ka omna ka hihna peuhpeuh uh Topa, nang na hoihna bangbangin Topa nang. Oh, nangman lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah Topa. Nangman Topa, hamsatnate uh Topa, nangman nong tuisuahsak a Topa. Oh, gamgawte Topa, nangman nong liamsak a Topa. Oh, hamsatna kawmkal ah Topa, mite sihna thuak mah ta se leh, nangman Topa, nangmah Jesu kong upnate hangin Topa, nangman hamsatna tawh nong kipelhsak a, nangman ka pawlpi uh nong cing ngiat a, nangman ka pawlpi uh nong ki-itsak ngiat a, a hoihna vive tawh nong tuam a, hoihna vive tawh kipawlkhopnate nong hisak manin a tunglam thu kong ko hi Topa. Nangmah kiangah lungdam ko ngal lo Topa, ko ding ka nei kei uh hi. Amen. Halleluiah. Suangpi kindam sung keimah ka hong liasak, tua suangpi gam kong tak liapsak. Na itna sungah ka nuntakna phumta, ama khut in kei hong phumta. Ama khut in kei hong phumta. Amen. Topa hoihna in hong makaih zelna hangin lungdam hang ei, i vekpi in ah khut beng ziahziah in tu kik ni. Amen. Kipan pah ni in la, worship te ahi zong hong tumsak lungdam ko ing. Tun short speech hong pia ding Ngai Boih, a sam pah hi ni hang. Hong pai to. Halleluiah. A masa penpen in khangno makaite kuamah peuh hih na patna nong neih man lungdam thu hong ko masa nuam ing. Ka thum veina dih hi ta in, a tuamtuam hong ngen ning in mah. A sau luat le zong ngen khelh nam le i hong maisak un cin thu masa ing e. Tuni ka thulu ding pen sum mah, sum hi na. Mihingte nuntakna pen sum lo tawh bangmah kilei thei lo, sum om kei le pen i lametna, i dream khat zongin tangtunpih thei lo, tua hi masa mah. Tua hi hang pen i nuntakna sum pen, i nuntakna pen hong hun zo taktak mah hiam cih mipil tampi takten ka sang va zong discussion khawng ka neih uh ciangin ah, topic, a question hi, "Does money buy happiness?" cih dan a question siamah nun hong dongin hong dot ciangah pen a tamzaw in pen he lei thei mah hi ci. Tua a tamzaw in pen lei thei lo hi ci, research te khawngin zong pen answer taktak mu lo maw, lei thei mah maw mihing nuntakna ci a muh lo hang pen Lai Siangtho ka zon ciangin ah Lai Siangtho ah pen Jesu in a dawnna pen Late nambat 19, tang 15na hi in cin. Tua ciangin Jesu in amaute khempeuh kiangah, "Hoihtakin kidawm unla, na huaiham loh nadingun kikem un. Bang hang hiam cih leh bangzah ta in mi khat a hauh hangin a neihsa tawh a nuntakna taktak kicing zo lo hi," a ci hi ci. Hih Lai Siangtho in pen tua question pen dawng mahmah maw? Answer hoih mahmah in ngaihsun in. Mipil tampi takte Pasian thu um lo zong a tamzaw bel hi, Pasian thu um lo hi vakin mipilte pen. Tuate pen Lai Siangtho a sim loh lam hu zong kilang mah, Lai Siangtho sua pen Pasian in hih dan a hauhna sum le pai taktakin pen i nuntakna hong gum zo lo, kicing zo lo, nuntakna dingah lungnopna taktak kicing zo lo cih hih Lai Siangtho Pasian a phi hong ngen. Hi in tua hi hang a, ei mihingte pen i nuntakna pen a tamzaw bang question bang kidong le hang pen i dingah bang, mi khat ka dot ciangah mi khat, tua numeinu in pen he i sum nei po leng pen lungnopna teng khempeuh kicing ding, ka lungnuam mahmah ding ci hong ci e, hong dong ciangah ken in tua hi hang tua nang pen sum hauh citak a hau ding in ah, bangmah zat na ding zong thei lo liang om ding, tua natna khat nei zenzen ding, tua natna in pen sum na piak a siavuanten hong bawl thei hi ta le zong a sum tun bang ta, example a ngen leng pen cancer bang hi leh a mo a bawl na ding uh thei zo lo cin bang ni maw, tulai san tak a ding ah, tua bang hi nei zenzen le cin sum na hau a, sum na hau ta phial zongin ah hih natna sum in lei zo lo in na nuntakna pen sum in hong gum zo lo ci, ci a ken ngen in ngen ciangah pen, amau zong sang thei, man mai ci dan ci maw. Ka cihnopna pen i nuntakna pen sum i nisim ah i Pasian thu a pai lo zaw in ah sum lungsa paisak leng pen na tampi i kimanghilh, na tampi ki-miss mah, tua hi mah bangin ah i nuntakna, tua i nuntakna pen Pasian nambat khat a koih le hang i deihna teng zong cing zaw ding ci hong ngen nuam hi. Tua in ah, khat hong sim lai ning in. Late nambat 19 tang 10na, sum deihna lungsim na neih leh lungkim hun na nei ngei kei ding hi. Na hauhnop hangin na deih khempeuh na ngah ngei kei ding hi. Hih pen a mawk na pia hi hi ci. Tua cihnopna in keima sanna hi le pen sum bang i neih zongin ah, i sih ciangin i neihsa sum le paite in keng thei lo. Tua i ken thei in ah, i tawntung nuntakna Jesu i neih a le pen sum tampi na nei ta zongin ah, na keng theihpih loh sumte sangin ah bang na nuntakna na ken theihpih ding bang hiam ci ngaihsut huai sa ing maw. Tun sum, na semsem, na semsem in ah Pasian thu don man lo, Pasian hoihna, Pasian taktak maw ci, Pasian i ahihna taktak mu man lo in ah, Pasian tawh kizom man lo in na sih sang, na sih a le, tua na sih a le hoih zaw lai maw. Sum tampi nei in hau venvan in na tate khawng, sum na piak, na sih ciang a na tate na hawm ding ci bel nei thupi lua tua hi hang. Nangma nuntakna taktak ding na ngaihsun taktak le hang pen, sum sangin ah i ngaihsut huai tampi om zaw hi ci hong, tua teng hong ngen nuam hi ing ei, lungdam. Thu hong gensak U Ngai Boih, lungdam kohna tawh khut beng lai ni. Tun sumpi dongna paisak ni inla, a dongte, a dong ding pen, Hungpi nau Nuam Sen, Nuam Sen mai a, tua le Za Lian nau, a min bel thei khang. Tua amau tegel hong pai, hong dongsak leh. Tua ciang a, thu hong ngetsak ding, Senior Pastor Sia Michael a sam hi. Lasa ding tawh, Nu Cing Nu zong a sam pa hi hang. Ci, pai to pa le. Lungdam ei, sumpi apna ni ni maw le. Tuni tak ciang dong ka nuntak nong kepsak a, cidamna tha nong pia bek tham lo in Topa in tate biakpiakna hoih tak mai, khangnote Topa min vawh in hun hoih takte nong ngahsakna tung lungdam nehpihna kong phat uh hi. Tu sungah Topa in tate tuni a sumpi cihna Topa Khorksen kidong dih a, kote in Topa ka phal zah ciat kong piak uh nangman siangtho tak hong sang inla, a kizat a kizekna nangma minthan nading le khangnote nuntakna Topa a man nei, sum banga a man nei dingin na tate thupha hong piak thuah ding deih in, san manpha tawh lei ka it uh Jesu Khrist na min siangtho suang nang khut siangtho kong ap uh hi. Dam ei le. man ziau hi ei. Tua zong ciang a, next pen thuzaksak nading Khaino sam hi ang. Tua. Halleluiah. Tuni hi ciang ma biakbuk siangtho i khop thei man lungdam mahmah hang. Ina masa na thuzaksakna nei pah ning ei. Ina, sangkhangnote in summer sungah hih ding, Bible discussion om ding ina tua pen deihtak khangnote in zong tua nite ah zong off day lai ina off day lote zong nitak ahih manin ah tua pen i pai ciang a dong kitheisak hang. Tua pen a mun, a Lai Siangtho pen mun guk hi ina, mun nga hi zaw ei. Mun nga hi ina tua pen Thuhilhkikna a lian 6 sung teng hi kai ding hi khatna. Ciang ina a nihna Philip a lian 2 sung hi kai ding. Ciang ina Piancil a lian 1 sung, Luka a lian 1 sung, Paikhiatna a lian 7, tua sung teng hi ding ina, tua teng pen ei lei khangnote in ahi zong pai zozo ina tua pen ei lei study bawl ding ina ei theih dan kikum khawm ding. Tua pen a first step. Ciang a nihna pen, ya, siate in, Sia Khup in aman hong hilh cian ding ina tua tawh discussion bawl ding hi hang cih tua kitheisak hi hang. Ciang ina, mai June kha sung ina suhbu i dong kik hun e time ahih manin ah tua zong phawk a kitheisak hi hang. Ciang ina nitak cin a zing ciang Pentecost Day a ding lasinna le a tuamtuam om ding manin ah vekpi in kuamah ciah lo ina hih sin ding hi hang. Ciang ina, nunglam ah zong i gen ngei hi, ei pawl ZPC album zong deihtak kipan zia ta maw ya, i sungah bang ei la phuak zong tampi tak om a sa ding bang ei teng vive i pian mai hang ina. Tua zong upna kamciam khangnote in ka neu pen 3000 val khawng hi ina tua zong ya, kalmun khia zong kipia thei hi cih zong a kitheisak hi hang. Ciang ina, PYA ten camp nei ding maw. Tua pen a ni pen yang zasak pah ning ina, July 15, 16, 17, 18. Tua teng hi ding ina, a mun pen koi teng ah maw ya, UPCI camp hi khan cin, tua teng ah zong ei khangnote in i deih bang hanciam ding hi hang cih. A hun kuan ahi zong amau zong hong zaksak ciang a detail zong kigen to lai ding hi hang. Ina ciang tua teng khit ciang ina maikal hun sehna sak ning. Chairman sepsak ding ina U Biak Sang. Solo Maman. Short speech ding ina ya Nu Siang. Hunpi ding ina Pa Muan Lian. Tua teng seh hi hang. Topa na gelna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Ina, lungdam mahmah ngei tuni upi ding ina hunpi. Kei bang nunga amah pen hunpi seh siala pai khong om den e maw. In amah zong thei siam to ina amah lang ciah dih haksa mahmah hi cianga thum vei li vei bang na thugen za nuam lua ta ngei upi a kici ci hi ina. A kipelh bel ina a yang tuni bel deihtak zakhat taktak dei ciang bel manpha mah uh dei kei bang lamen ngiat ngei. Ina upi pen ka kitheihna sawt a ci se lai. Ka ci ciang kei bang hi Joseph ka tuntunga amah i mai khong kizaihpih nuam mahmah maw. Mai khong ko hau mahmah. Ina yang tua lam lam ciang i nawn kei na. Ina ka gen nop ma upi pen zong, tua laitak a zong aman, ko kong bang unau bang bawl to ina nuam kikhol zong a nuam mah khat ina a pilna bel gen dah ni ina. Ina thugen zong lak thei ding tampi tak om ding. Ina khangnote zong nu le pa zong ina deihtak kiging ciat ni ci ina amah khutbengna tawh muak hi ziah ni. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah hi. Pasian in ah ka nuntakna hih bangin hong hawisak in ah note tungah, note tawh kimu thei in Pasian phatkhop pen nuam ka sa mahmah. I biakinn mah mundang tawh kibang lo in ah biakinn sung mah nuam ka sa pen ah Pasian hong ompihna pen kilamdang ngiat hi. Tua hi in ah i biakinn mah nuam sa pen ing. Hi in ah khangnote zong hih bangah hunpi nong seh manin lungdam mahmah uh, lungdam mahmah ing. Hi in ah, den a sanggampa Khaino cih bangin ah a kipelpel hi in ah, ahi hang a ken pen hih dan a hong kisiat ciangin ah khasiat gawp ding, heh gawp dingin ah ngaihsun lo hi. Pasian deihna hi in ci ei ci in ah ka sang siam mahmah lel a, kong ciah ding zong bel haksa pian ahih ciangin ah amau zong hong sot toto in ah hong mangngilh lo in ah, hun lem hun ciangin hong piak man un zong lungdam mahmah ing. Hi in ah, thu, Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit ciangin ah ka pi in ah thungetna hong neihsak ding. Hi in ah Lai Siangtho pen Johan a lian 10, a neu 27 pan 28na sung sim nuam ing. Johan a lian 10, a neu 27 pan 28na. Keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute sut zo lo ding uh hi. Lai Siangtho simte i tan ciat ding i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Topa lungdam ung ei, Topa ni khat khit ni khat hun nuam le hun pha hong pia in, cidamna hong pia in. Tuni khangno hun ah Topa aw, na tanu aw, amah ahi leh Topa hawmpi ahi, ahi zongin nangman hi hen na cih leh a muk le a kam le a lungsim ah Topa nangma thu ing thu takte nang uang inla, ko mipite nek theih ding le zat theih dingte hong ngen theih nadingin taksa pilna kha pilna nong piaksak ding utin Jesu ka Pasian nangma khut sungah kong ap hi. Amen. Lungdam mahmah ei. No bangci na ngaihsun uh tam, bang ngaihsun thei zial ka hiam cih leh, kei bang US tun cil lai khawng bang sang khawng kah cil in ah, Mangpau kithei lo, tua pen a tamzaw i tuak tek, i thuak tek ei ciang a maw, a nau zawte, ka nauta zawte bel amau tua zahpi na sia lo kei in cin, a hiang zong amau thuak khom mah om in cin. Hita khangkhiate a ding bel thei khang in cin, i a suakte a ding, a hiang a ei a tung cilte a ding, i tun cil a pau thei lo, lau thei lo ci tawh haksatna tawh kiom kei cin hi. A hiang in ah, hunte hong pai toto in ah, sangkahte bang zong hi leh, Mangpau ei khop ciang bek a thei tawh sang, high school a man om maw. Tua khit ciang a mi a ding zong kampau zong a hawm sawn zo zong tua tawh sang a man om cin hi. Tua hi in ah, Mangpau bang i theih ma in ah, kei Mangpau thei leng ut tak ing, Mangpau Manglai thei tak, thei leng ut tak ing cih dan in ah, tua hi leh pen tua ci, tua ci ding ci pen i lungsim ah om zauzau cin hi. Tua dan mah bang in ah, pawlkhatte zong mi tun bang cin hi, Mangpau a siam khinsate bang kuamah kiangah huhna nget kul lo, kuamah ta kingat kul nawn lo, ei le ei ut bangbang, i ut zahzah kigen thei maw, Mangpau i siam ciang a i luam le gualte tawh i zong zum paina khawng ahi zongin ah, lai khawng ahi zongin ah, i ut bangbang i deih dandan ah ki-at thei, kipau thei, kiho thei cin hi. Tua khit ciang a, mawtaw hawl thei, khangnote bang cin hi, kum cing nai lote bang mawtaw i hawl thei ciang a nuam cin hi maw. I ut utna kipai thei, i pai nopna kipai thei, i ut hunna kipai thei, driver license khawng i ngah khit ciang a cih dan bang in ah nuam mahmah in ah kisuakta cin hi maw, suahtakna om. Tua mah bangin ah no zong na lungsim khat vuah hih pilna, ahih kei leh hih siamna khat nei leng, tua ci ning ka nuntakna nuam zaw ding, bangci ding, hau zaw leng, sum tam nei zaw leng bangci ding cih khat maw, i nuntakna a nuam zaw ding khat cih na ngaihsun ngei uh tam bel thei khang, a ngaihsun ngei ding hong um ui, hong um ing. Tua mah bangin ah Pasian i ka gen nopna pen, tua ka gen ding pen i siate a hawmthawh bel hi lo in ah, Pasian i aw pen maw, ei mahmah in ah, za leng, thei leng, ut tak ing cih no lungsim ah na ngaihsun ngei uh tam thei keng. Bang hang cih leh pen, ei le ei mawtaw hawl thei a, suak taktak a i pai theih, ahih kei leh ei le ei Mangpau mah pau thei a, nuam taka i kiho theih ci ni, i kiho nopte a kiho thei pen. Tua pen a nop dan mah banga Pasian tawh pen direct a i kiho theih Pasian aw pen hih mah hi ci teltaka i theih ding pen. Tua pen hong deihsak mahmah ing a, a thei nai lote a ding ci ni maw. Ina tua pen ka gen nuamna pen i siate hong gente zong pen Pasian kiang pan hong pai thu vive. Hi na ken zong tua kong gen ding hi thu pen Pasian in a deihsakna i tam bel thei lo, ka lungsim ah om kei cianga no hong hawmsawn nuam. Tua hi na tua mah bangin a Pasian pen, Pasian thu pen siaten zong hong gen, mi dang kiang pan zong za ngei ding, i thungetna pan zong hong lut thei cih dan hi na. Tua hi ciangin a Pasian kammal pen, Pasian aw pen bang takpi hiam, bang dan hiam cih pen ei mimal tungtawnah i khentel theih ngiat ding maw. Tua pen bang dan hiam cih tua hi tuni kikop ding ka deih maw, i kikup ding, i lungngaih ding ka deih hi. Tua hi na a thului ding bang deih ka hiam cih leh kua aw za ka hi hiam, kua aw ngai ka hiam, kua thu ngai ka hi hiam cih ei le ei kidot ding, tua lungngaih ding, tua hong tel hi. Tua hi na bang hangin a Pasian i aw zak ding thupi, theih ding thupi cih pen kei hong gengen kul zong kul khol lo hi. A yang nam dang khat ah, nam tuam khat ah bang hiam cih leh i nuntakna pen tun i kim i pam en leng pen social media, YouTube khong kihong, TV khong kihong kei, news khong tampi tak, social media khong tam mahmah. Tua hi na i gei i kim i pam ah a ging tam lua e maw. A ging, aw a ging tam lua, aw a ging tam lak panin a Pasian aw pen i zak a, i ngaih a, i khentel ding pen thupi mahmah hi. Ina tuhun ina khuahun hong sia semsem tawh kibang ci ni, a hiang a hih dan pen bel leitung ngeina khat in ka tuat a. Ina i Kawlgam vai khawng ahi zong, Covid vai khawng ahi zong ina lungkham nading bekbek hong tam kei ina bang ngaihsun ding ka hiam cih pen lungkham nading ina ngaihsun leng pen kilungkham kei maw. Tua hi na tua khit cianga tuhun a ei mi sungah bang khong hong thang hiam cih leh pen stock cih khong maw, khang kei, hau nuam, millionaire hi nuam ing ci, millionaire hi nuam ing ci na sum khong ngaihsun kei. Tua den a sanggamnu Ngai Bawi i cih bang pen thupi, sum neih ding pen thupi mah maw. Sum neih leng pen i nuntakna tampi nuamtuam. Ahi hangin a sum i neih ding pen ngaihsun kei, bang ci hau ding ka hiam ci ngaihsun masa ina Pasian i ei a ding bang hong deihsak hiam ci ngaihsun masa lo ina, tua bekbek ngaihsun ina kikhop pai ciang bang zong tun ka sum pen tua tangah koih leng pen tua zah nei ding ci khong tuattuat ci ni. Biakinn ah kikhawm kei ina, tua khong i siate thugen khong ngai lo, worship sung kawngah la sasa pawh i kam a hiang i lungsim ah pen sum pen tua ci leng tua ci ding ci pen i lungsim khong ah a om om le pen sum a bia suak e maw. Dena sanggamnu Ngai Bawi i a ci pen tua ka, amah i hong gen cianga tua khong hong phawksak e maw. Ci ni pilna khong zong tua dan mah, i pilna pen kei tua pil nuam ing, siam nuam ing, mite sang pil nuam zaw ing cih khong ngaihsunsun kei, kikhawmpipi khong ahi kei leh i nisima i nuntakna tua dan a ngaihsunsun leng pen Pasian muna pen tua pilna, siamna, hauhnate a muna i koih ciangin ah tuate pen Pasian in deih lo hi. Tua hi ciangin ah i lungsim ah pen Pasian i hong deihsak bang hiam cih pen ngaihsun masa ding. Pasian zong dong masa mai ding maw. Tua khit cianga tua stock khongte zong bel na hih nop vua le bel no thu ci ni. A hiang a na khat peuhpeuh i hih i sep ding cianga Pasian in ah hih pen sem leng pen kei a ding a hoih pen hiam, Pasian hong geelsak mah hiam cih pen Pasian pen hopih ngiat ding, dong ngiat ding, thungen ngiat ding hi hang. Hi na, tua hi na Pasian aw pen no bangci na zak uh tam bel hong theihpih kei ing ina no zak dan. Hi na a hiang ina, nam tuamtuam ina zong Pasian i hong hopihna kiza thei a. Pasian pen bangci Pasian aw a za ngei loten bangci za ding ka hiam, bangci zon ding ka hiam cih le pen Jeremiah a lian 33 a neu 3-na i, Pasian hong sam leu cin na theih ngei loh thulianpite kong gen ding hi a cih mah bangin ah, mi hong gen ahi vet lo maw, mi kiang pan na zak ngei loh thu namdang, tua pen hong theisak e maw, Pasian i kiang pan a hong pai thu nam khat pen. Tua hi ciangin ah ni lungsim takpi tawh Pasian muang dingin ah, thu ngen ngiat dingin ah dong leng pen Pasian hong theisak ngiat hi. Hi na tua khit ciangin ah namdang khat tawh, Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, tun mawtaw a thak khat, ken mawtaw bang ka neih cil a ci ni, kei a dante ka neih cil a pen kei a dan mi khempeuh in a neisa e maw, lampi ah, oh, kei a tawh kibang ci kei, a nidang a a nei khin na hi zaw lai e maw, amau a bang. Tua in a kei a sang a model lui zaw. A hiang a kei a tawh kibang ci. Na khat pen i lungsim i khuak dan pen bang hiam cih leh, na khat i neih khit hoihtaka i focus ci ni, i ngaihsut cianga tua pen kimumu ci ni. Tua mah banga Pasian aw pen ciang zong, hih pen Pasian kiang pan hong pai maw, hong pai lo maw, Pasian aw maw, aw lo maw cih pen dong leng in a ngaihsut leng pen Pasian kiang pan hong pai ahih leh ahi lo lam pen a damdam in a kitheikhia hi. Tua hi in a, namdang, nam li pan Pasian i hong hopihna maw, a aw pen bangci dan kithei hiam cih leh mang, tu in a na heh kei un la, ei pawlpi sungah bang ka theih tam, tam ka theihna patungte innkuan ci ni. Amau bang Pasian in a mang pan thu gen kei e maw. Amau, no, mi bang ciam uh a gen kei e maw. Patung bang a gen cianga, a din masak cianga kammal kam nih, ka mang in hong tawh hong pan pahpah e maw. Tua pen a nuihsuah huai tawh kibat hang pen ama i gen nopna, Pasian in a hong hopihna ka mangah hih dan hong hopih hi ci a gen nuam lua hi zaw hi. Tua hi in a tua pen ei hong hawm sawm nuam lua e maw. Tua hi cianga a mang pen a gen pahpahna pen amau innkuan phadiak bang Pasian in a mang tawh a hopih ngiat hi. Tua hi mah bangin a i mang zong hoihtakin a thu lungngai leng pen ka mang in a tua mang mat in a cianga a kik cianga tua dan piang cih pen hoihtaka ciamteh leng maw. Tua cianga Pasian in zong i mang pan hong hopih. Tua khit cianga Pasian a midang tung pan zong hong hopih maw. In a midang tung pan zong hong hopih, tua bel haksa pian in cin. Ahi hangin a Pasian, mi hong deihsaknate ahi zongin, tua khit ciang pulpit khawng pan zong kamsangte hong genna pang, tua pan zong Pasian in hopihna hong hopih thei. In a bangci dan hiam cih leh tua a piang takpi khat, lungdam bawl ni, lungdam bawl a nitak, lungdam bawl ma Christmas Eve maw, tua nitak maw, kumthak nitak maw, kumthak dawn nitak maw bel tel nawn keng in a, Nu Nuam Boih pen hong paito in a, pau zong pau, amah Lai Siangtho sim ding hong kahto in a, a hiang a pau zong pau thei nawn lo, kam tuam pau in a, ei pen cianga amah hong tuaksuk in a, ahi tangah hong lam kei. Tua cianga hong lam cianga kilivai kei hi ve maw, tua nitak na thei lai uh ta maw. Sua bel sua pian ta in a. Tua lai-a no bangci na lungsim uah om tam, mimal khat tungah, kei u um muana bel mimal khat tungah Pasian hopihna nam khat om ngiat hi. Bang hang cih leh pen hih tangah a tung, ama i din khit cianga hih tangah a ding ding pen kituh kei maw. Tua hi in a ka nau San Cing ahi zongin a amau innkuan sungah Pasian zong hopihna, a hopihna pen thakhat a hong hopih, i mi khempeuh hong hopih, a kikhawm khempeuh hong hopih. Ahi hanga a gen thu, ei i zak thu pen kibang lo ci ni. Hi in a tua hi cianga hoihtaka ngaihsun kik leu cin pen tua nitak pen Pasian hong hopihna i om ngiat e maw, kei tungah zong hong hopihna khat om ngiat in a, tua pen hong hopihna ci cianga mi gen dan a bel a aw neu kiukiau tawh a za ci dan khong gen e maw. A hiang bel tua dan bel hi lian lo in a, hih dan a theihkhiatna maw, theihkhiatna nam khat, kuamah i hong gen ngei lo, ahih kei leh ei tua hun a kituak lian ei cih tawh maw. Tua dan nam khat in a kithei thei hi. Hi in a tua hi ciangin a Pasian i aw pen i theih ding thupi mahmah hi. Bang hang cih leh pen i nuntakna pen, i nuntakna tua na sem ding, Pasian na sem ding, ahih kei leh Pasian na sem lo ding, ahih kei leh tua lai zui ning, tun na sem phot ding, ahih kei leh den ciang sang kah ding cih dan, zinglam khawng ciang, mai kum lam khawng ciang sang kah ding cih dan ahi zongin a, no i nuntakna maw, na kivak nading, tua dan khawng pen Pasian kiangah zong dong ngiat ding. Tua khit cianga i lawm le gualte kiangah zong i dot theih deh zong ding. Nu le pate kiang zong dong ding. Ahi hangin a bang thupi pen zaw hiam cih leh Pasian i hong gelsak maw, tua bang hiam cih pen i dot a, i theihtel ding pen thupi penpen hi. Tua hi in a, leitung i nuntakna pen, tua den a sanggamnu Ngai Boih cih mah bangin a, na semsem dingin a, tua khit bil piapia dingin a, tua teng tawh kikhawm zel dingin a, tua teng tawh ciah zel dingin a, tua cianga si ziau ding cih pen i hun pammaih lua e maw, i nuntakna Pasian in tua ding bek hong deih hi lo hi. Tua hi ciangin ah i sepna khat peuhpeuh, kei hih ka sepna khat peuhpeuh ahi zongin hih ka nuntakna pen Pasian kei nuntakna bang hang hong bawl hiam cih pen kitel ngiat in ah, Pasian kiangah dong ngiat in ah, Pasian kiang pan theih sawm ngiat ding hi hang. Hi na, tua khit ciangin i khentatna khong, i khentat ding ciang zin i a thak, a haksa khong khat i khentat ding ciang tua sem ding, tua hih ding, ahih kei leh inn lei ding, ahih kei leh pen stock khong bang lei ding ci ciau ni. Tua bang thong, a minthang ta, minthang ahih ciangin mi khempeuh in hih ahih ciangin ken zong hih ning cih pen i mawk hi lo ding maw. Hi na, i hih nop tang hiat leh zong Pasian kiang zong thu ngen veve ding. A hih ngeite, a muanhuai, a thei ngeite kiangah dong masa ding hi na, i sep ding pen tua pen thupi mahmah hi. Tua hi na, mi a thang peuhpeuh pen i zuih den lo ding maw. Tua hi na, tua khit ciangin tun khangno pawlkhat bang hih dan tua ka gen ding pen bel tam gen nuam lo e maw. Hi na, khangno pawlkhatte bang, a khangcilte bang, bang hang en nikbawk khong a sau khong teng, bang hang puan a tom khong silh lo ziau i hi a cih khong e maw, lungsim zong om thei. Ahi lua hi, no thuak bang a ko zong a thuak lua hi ung. Hi na, tua hi ciangin ah tua dan bang hang hiam cih pen na thei nop uh leh hih tangah bel pawlpi tung pan bel hong gen kei ning in, ahi hangin ah mimal in ah na theih nop uh leh hong dong un, hong gen nuam lua hing. Hi na, a tom in ah bel Pasian deihna bang a i nuntak ding, Pasian mai-ah a kilawm i nuntakna ding tua hang hi ci in ah a tom in ah hong gen nuam pak hing. Tua hi ciangin ah, tua dan ngaihsutna khong om zenzen leh zong Pasian kiangah zong dong ding, u le naute kiang zong dong ding, i siate kiangah zong dong ding. Sia Michael in bang zong tam gen mahmah e maw. Tua bang tawh, tua bang tawh hong mawk kikhop lo ding a cihna pen ama i, a maw, ama i deihna bang bekah a gen hi lo. Pasian aman pen tel mahmah e maw. Pasian pen bang zahtakin lianin biaktakin zahtak huai hiam cih pen thei lua ahih ciangin ei kiangah hong gengen hi zaw hi. Tua hi na, tua mahmah bangin ah ei mimal dang lam khat pan ci ni, gentehna hong kei bang ci ni, tuni ka puansilh pen no hong en ding, ahih kei leh ka gamtatna khat hong gen, hong en ding, hong en ding in ah tua khit ciangin tua ci leh, tua ci leh hoih zaw ding hi cih pen hong gen nuam ding. Ahi hangin kei tungah direct a gen lo ding in ah Facebook khawngah, Instagram khawngah gen kei ding e. Tua sanggamnu Niangtawng ahih kei leh u Niangtawng ahih kei leh i Niangtawng pen tua ci lua, tuni a puansilh dan tua ci lua ci pen i gen, i ko leh, i gen leh pen amah a gensia tawh kibang zaw hi. Tua dan i deihsak takpi a om leh ama kiang pan direct a kuama zak lo a, nang na tua ci dan pen tua ci leh hoih zaw ding hi, Pasian mai-ah kilawm lo hi i cih pen i na tawh kigen peuh leng pen maw. Tua hi leh pen kisang siam mahmah ding e maw. Tua bang hi lo in ah pulpit tungah a ding lai khawng in ah nang tua ci lo cih khawng pen i kawk leh la leh pen i maizum e maw, a mite a ding zong thuak hak e maw. Tua hi ciangin Pasian pulpit mai-ah, pulpit mai khawng pa tua dan i kici pen hoih lo hi. Tua hi mah bangin ah thu i kigen leh zong itna tak tawh kigen ding maw. Tua hi na, tua hi na Pasian kiang pan bang tawh kibang hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai thute ci ziau ni. Tun zong pawl khat veivei ciang zong hih tangah kamsang a hong pai khawng om thei ziau ci ni maw. Hong pai thei ziau om in ah, tua hong paite i kamsangte i thugen pen Pasian gen takpi hiam, ahih kei leh amau mimal lawpna tawh, hong deihsakna tawh, ahih kei leh ei pawlpite hong hawmthawhna tawh hong pai hiam, thugen hiam cih khawng e. Tua khawng pen i theih cian ding thupi mahmah hi. Tua pen bel ken bel bel i siate le i pawlpi upaten pen a khentel thei dingin ah ken ka muang mahmah a. Tua hi mah bangin ah ei tungah zong i lawmte khat ahi zongin ah, ahih kei leh i nu le pa maw, midangte maw, thu khat pen hong gen leh pen kei a ding a hoih pen maw, Pasian in hong deihsak pen maw cih pen i kidot ding. I mawk up pahpah lo ding lah, mawk nial pahpah lo dingin ah ngaihsun phot ding cih hong gen nuam hi zaw ing. Tua hi na hong it taktakten bel amau i hong hazatna khawng bek a, ahih kei leh hong deihsak lo, amau hong pha zo lo ahih ciangin maw. Tua ahih ciangin tua ahih kei leh nang i lungsim sang na zawh zah pen hong pha zo lo ahih ciangin tua hangah zong hong gen zong hi thei hi. Tua hi mah bangin ah hoih taka mi khat peuhpeuh ahih kei zongin ah social media khawngah mi minthangte khawng i gen khawng ahi zongin ah, mi minthang khat peuhpeuh a gen pen hoih zong a thu bel hoih kha thei mah ahi hanga kei a ding hoih maw hoih lo cih pen i kidot ding pen thupi mahmah hi. Tua hi mah bangin ah, kei bang zong gentehna hong gen pak leng, tu laitaka ka nasepna pen Pasian thupha tawh ken bel nuamsa zong hoih ci ni. Ina a hiang bel a tawntung ding hi lo lel ei cianga cina ken zong tawmvei sep ding ngaihsutna tawh a sem ka hi a, pawlkhat ten bang kong ciah simin ah ci ni, khat le nih bangin ah hih lamah tua dan nasep om lo maw hong ci kei in, hong ci denden in, amau i ngaihsutna bel thei lua, amau i ngaihsutna bel tua zah mah khasum ngah dingin ah a hianga i omna maw, i innsamna khawng pen sum pia lo dingin ahi tanga nuamtaka innkuanpihte tawh om ding cih pen amau i ngaihsutna hi. A hiang a hi ta se mah leh tua dan om hi leh pen bel kei zong a ngaihsun lua, a ut lua, hi tanga om nuam lua, a hianga pen hi thei lo maw, a om lo ei cianga tua hanga a om thei lo. Tua hi ciangin ah tawmvei sung ei cianga kei zong a sem hi, hi na, inn mah bel a nuam pen cianga kikhopna, kikhop mah nipi sima hi tanga kong pai den mah pen nuam ka sa pen a, tua hi mah bangin ah mi tua dan hong kici ciang pen a hoih lo lamin ngaihsun leng pen hi hong deihsak lo maw, ahi kei leh i lungneu huai maw, tua dan kidot khawng pen lungneu huai. A hianga ken tua dan lamin la lo in ah amau i hong deihsakna hang hi ci-in ah ka ngaihsun a, tua hi mah bang en zong mi tua dan a cian i piak nop leh zong, en zong hoihtaka amau i ngaihsut nading zong ngaihsutsak a maw, i dot siam ding, i gen siam ding kisam hi. Hi na, tua hi leh Pasian kiang pan hong pai thu le late bangci thei ding hiam cih leh pen, itna takpi tawh maw, deihsakna takpi tawh ei a ding a hoih pen Pasian i thu tawh kizui mah hi cihna tawh kithei hi. Hi na, tua hi kei leh pen ei i pumpi khatna pen bel ei i pumpi deihna tawh zong a tamzaw kinungta ci mai ni. Hi na, tuna na en en leu cin, happiness, lungnopna ci ziau ni, ei pau in ah lungnop thei bangci om leng lungnuam thei ding ka hiam, lungnop theih nading bekbek kigengen e maw. Hau leng lungnuam ding, pil leng lungnuam ding, social media minthang leng puh lungnuam ding, nasem kei leng lungnuam ding cih khawng pen hong kigengen kei ci ni. I kim i pam ah a ging tam lua e maw. A ging tam lua i ciangin ah, tua hun ciangin ah, tuate ngaihsun taktak leng pen ei mimal i leitung nuntakna ci ni, i pumpi nopsak nading bekbek hong kigengen. Tua pen hoihtaka ngaihsut ding hi. Bang hang cih leh pen ei leitungah nopsak ding zong bel Pasian hong deih. Ahi hanga i ngaihsut masak ding bang hiam cih leh Pasian i hong deihsakna bang hiam. I tupna pen vantung ei cianga, bangci leh vantungah nuamsa ding, bangci leh Pasian deihna banga nungta ding ka hiam cih pen i kidot ding. Hi na, hih leitunga i nopsakna pen nopsak nading bekbek in ah i nuntak loh ding tua hong gen nuam hing. Bang hang cih leh pen khangnote bang zong inn ah om in ah, naska hong sep khit ciangin ah lumlum lel in ah, bangmah hi lo, an ne lum lel ding in ah, tua khit cianga ihmu lel ding, ahih kei leh YouTube khawng mawk et ding, ahih kei leh TikTok khawng en en ding in ah, tua khit ciang nuinui lel ding cih khawng bel, tua bel phamawh lo e maw. Ahi hanga tua bang tawh i hun pen i beisak ding pen pammaih sa e maw. Kei bel, kei zong bel tua ci e maw, kei tua ci lo ka cihna hi lo in ah, ahi hangin ah ka gim ciang bel tua ci thei zel, ihmu bel ihmu, ka gim cianga pen ihmu ci ta ihmu in ah, tua khit cianga an bel hoihtaka ne ci dan in ah, ahi hang pen i hun pen i mawk beisak lo ding ci hong gen nuam. Tua pen i hihna pen bang hang cih leh TikTok khawng en leng pen ei a ding i manphat nading i zat siam kei leh pen i lungnop nading bekbek amau hong gengen lellel maw. Amau pen a lamlam, music khawng tawh a lamlam hong hi lel in ah, pawlkhatte bel pilna i zat theih leh bel hoih mahmah maw. Ken zong tua dan a pilna na zang in ah, khatvei ciang bel a funny, a nuih suakhuai bel en thei zel maw. Nuihna in ah cidamna ci ciangin ah tua bel en ding. Ahi hanga pen tua bek tawh i hun beisak ding a ci nuam, hun beisak lo ding a ci nuam hi zaw ing. Tua hi in ah, bang hong challenge nuam ka hiam cih leh, tua Johan a lian 10, a neu 27 pan 28na sung sim ding in ah, Sim dingin ah, Pasian aw a thei nai lo ci ni, a za nai lo, a telcian nai lo i hih leh, ahih kei leh khat vei khawng nih vei khawng za in ah ka zak lohna sawt cih khawng om kha zenzen i hih leh pen, tua pen sim ding maw? Sim dingin ah i kim i pam ah a aw, bang a, a ging tam lua i ciangin ah, hih nupi papite bang, tano neite bang amau a ding bel haksa in cin. A hiang a lupma maw, tua pen bang tua Lai Siangtho mun sim dingin ah, tua khit ciangah Pasian kiangah na dotnop khat dong ding maw? Na lungsim ah dong ding, na ut leh lai ah atkhia ding. Tua bel no thu thu ci ni. Atkhia dingin ah, tua pen bang tawh kibang hiam cih leh pen, text message Pasian kiangah a khak tawh kibang e maw? Tua hi dingin ah, tua Lai Siangtho mun sim ding. Nih vei thum vei bang sim thei leng hoih. Tua khit ciangah lum dingin ah, tua ngaihsun ding, Pasian na dotnop thu pen ngaihsun ding. In ah, gentehna bang Pasian aw na aw hong telsak nuam ing ci bang, a ngen nuam hi leng pen, tua pen ngen ding. Ahih kei leh na ut leh at ding, na hiang na lungsim ah na ngen nop leh bel ngen ding. Tua khit ciangah hi ding, ihmu ding. In ah tua khit ciangah Pasian text message i khak ciangah text message hong ki reply hi ven maw, hong kithuk kik. Tua hong kithuk kikna pen bang hiam cih pen ngaihsun ding maw, tua pen i et kik ding thupi. Tua en bang thu ngen ngen, thu ngen ngen kei in ah Pasian in bang hong dawng hiam cih pen khat vei ciang ngaihsun lo kha thei hi ven maw. Tua mah bangin ah i ngaihsun ding. Tua khit ciangah a phi na ngah nai kei leh zong tua ci zial ding. Tua ci leh, kal khat sung bang sin leu cin pen no kiangah theihna khat hong om tang hial ding hi. In ah ken bang, Monday ni khawng hong cih sawm in ah, khangnote tua ci ni cih sawm in a hiang in ah, hoih tak hong gen kei leng, tel kei kha leng ci in ah tua kong gen ngai kei a, a hiang in maikal kigin ni maw. Tua ni ciang dong bang nisim in na hi leu cin, Pasian in ah no kiangah theihna khat hong gen, hong om hamtang ding hi. Ni sagih sung bek, tua sung bek na sin un. Na ngah kei vua leh bel phamawh lo. In ah, i lungkia kei un. Pasian in ah nam khat tete hong theisak ding hi. Tua hi in ah Lai Siangtho mun khat ka sim nuam lai a, Johan a lian 8, a neu 47. Pasian kiang pan a paite in Pasian thugen za thei hi. Ahi zongin note pen Pasian kiang pan hi lo na hih manun Pasian thu na ngai nuam kei uh hi ci-in a dawng hi. Hih bang pen bel ken a Mang lai-a hoihsa zaw e maw. Pasian mite, Pasian a ahi ten Pasian thugen za uh hi ci maw. Pasian a i hih leh pen Pasian thu za ci pen, Pasian thu za lote Pasian pen aw, Pasian a hi lo, a ci nuam hi lo in ah, Pasian a hi ciangin ah Pasian aw pen i zak ding, a hun i piak ngiat ding, tua pen thupi a ci nuam hi. Second 10 maw, ni khat, ahih kei leh nai minute 1 maw, ahih kei leh no kipiak zawh zan ah, tua zan a pia den leng pen i kha tha zong tampi tak hong dim ding. Tua khit ciangin i lunghimawhnate zong maw, Pasian in ah lungnopna hong pia thei ding hi ci hong gen nuam hi. Tua hi ciangin ah hih ka genna thu pen bang hiam cih leh i siate i hong piak bekbek, i siate i thugen bekbek, tua bek lam en lo dingin ei le ei zong Pasian deihna bang hiam cih pen i kisin ding thupi hi. Tua in ah en bang tua zan, tua bang dan khawng thei leng i siate zong kipanpih thei, tua khit ciang siaten zong ei zong thu hong hilh dingin ah, thu ci ziau ni, khat le khat kigen thei kawikawi dingin ah, tua khit ciang midang kiangah zong ci ni, Pasian thu a thei nai lote kiangah zong kigen sawn thei ding ci, tua deihna hi. Tua hi mah bangin ah mimal khat tekin ah Pasian i deihna pen tua dan a thei thei in ah ama i aw khentel thei leng pen i nuntakna tampi tak nuamtuam in ah kilamen in ah, tua khit ciang mi zong kuamah enna lungsim maw hong om nawn lo ding ci, tua deihna tawh hih bangin ah Pasian aw za a i ngaih tek ding ci, tua i lungngaih tek ding ci hong gen nuam hi. Lungdam mahmah ei. Hi in ah worship te maw, pai ding maw? Hong hopih aw ci maw, la om leh. Welcome. I vekpi in dingto ni maw, a mai a pai in a ki-ap nuamte zong in a, Topa aw za nuam ing ci in a, kiko nuamte zong a mai a pai leh kingah hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Hong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungmuang lua, vantung nopna mu ing. Nisim hun simin, nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theltelna, na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Za ciang zal mangin hong hopih ciang, za ciang zal mangin nong hopih ciang, ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, amen. Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Nisim hun simin ka kalsuanna, nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitelna, na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, na aw za nuam ing. Hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Za ciang za mangin nong hopih ciang, za ciang za mangin nong hopih ciang, ka lungnuam ka khamuang. Cih nang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nangmah nong hopih ciang, nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka zak ciang Topa, nangman Topa, nangman hong hopihnate Topa. Aw, kong ngennate nong tuak kik ciang Topa, nangman lamdang tak in na nasepnate ka muh ciang mah lungdam ing Topa. Hopih aw, hopih aw, Topa na awkhulte zaza nuam ing, nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Sia Suan in a tawpna thungetna ngetsak leh. Halleluiah. I lungdam hia? Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Pasian aw, a telkim dingin ah Pasian a tute, a aw tawh sam a tute in ama aw thei a cih mah bangin ah tuni-in Jesu aw thei kim dingin Topa in a tate thupha hong pia ta hen. Aw khempeuh zui lo ding hang a, sum bekbek hong ging leh kinui theuthau se lo hia, mihingte mah. Sum hau khat om ci leng hampha kisa hi maw? A hiang tua sang a hamphat zaw zawkna in ah biakpiakna nuamsa mite hampha zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Late nambat khatna maw, mi nuamsa i cih in ah billionaire ci lo hi. Aina, billionaire ci lo hi. Mi nuamsa i cih in ah sun le zan in Topa thu lungngaingai ding ci mah. Topa hoih lua, hong bawl hi, hong damsak hi, an nuamtak hong nesak hi. Hau lo napi-in ka duh zahzah nek zawh nadingin ka gilpi hong damsak hi. Halleluiah. Aina, Topa hoihna sung. Tu laitak bang India oxygen kicing lo hi. Cinate a ding kicing lo. A hiang Pasian in leitungah a cing ding oxygen hong khah hi. En tua nuamtak a ding ziahziah thei maw? Sap dih leng kisap zo lo. Oxygen kisap zo lo. England a min mangngilh in ah 2019 kum COVID-19 a kipat til lai-in papi khat in, kum 80 khat in ah COVID-19 ngah in ah oxygen kituan. Ni kal khat sung kituan a, a kituanna bekbek a bill a dot leh, a man ci a dot leh, sterling pawng 85,000 ci. Ei a dingin a teng khat le 20,000 phial ahi ve. A zak bek le tuk lian ci. A tuk tak ciangin bang hang a tuk na hiam, na bill tamsa lua na hiam a cih leh, ka bill tamsa lo hi zaw ing. Pasian in kum 85 sung oxygen hong piak, a khawn khawng piak tam, ka lungdam lua hi ci hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni-in Topa tungah lungdam ko a, Pasian thu ngaihsun tawntung a, sep ding khempeuh nusia in, vaihawm ding khempeuh nusia in, Pasian bulphuh a biakpiakna nuam a sa mite in ah mi nuamsa ci hi. Tua ahih manin i vekin, Topa aw, na thu lungngaingai sak in, nangma thu mah lungngaingai nuam ing. Nong hopih in, na aw mah khumsa ing, na aw hong zasak ing. Ci kim ciat ding khatvei Topa tungah ki-ap lai ding hi hang. Topa in hong dawng ding hi. Hong hopih ding hi. Den a gen mah bangin, niang tawh gen mah bangin, mang ah zong hopih om ding a, mawtaw hawl kawmin zong hopih om ding a, lasakna tawh hong hopih om ding a, pau lo tu ngiungeu a, ama aw na lungsimah Topa in theihsakna om ding hi. Topa hopihna za ding hi hang. Khatvei Topa kiangah na thu mah ngai ci-in ah khatvei kiko kik ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah, Topa Pasian. Topa nangmah thu mah lungngaingai nuam hi ung, na awng zasak. Topa nangmah tawh kinaisak semsem in, biakpiaknate nuamsa ngiat a, phatnate nuamsa ngiat a, David in nangma biakpiakna biakinn sungah om mah nop a sak mah bangin, aw, ka ngah zo kei zong a kong cing bek hong hisak in a cih lungsimte ka lungngai uh a kong ngai ngaungau uh hi. Topa nangmah tawh kong ngai ngaungau uh hi. Topa biakpiaknate nuamsa tawntung dingin thupha hong pia in. Halleluiah. Topa, tuni-in ciang nangmah ompihna hangin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni Topa hong kikhawm mi khempeuh, nangmah biakpiakna hong pai mi khempeuhte haksatnate, lungkhamnate, natna satnate tuisuak ta hen. Pailam le ciahlam kibang nawn lo dingin cinate cidamin hong ciahsak in. Lungkhamte lungnopna tawh hong ciahsak in. Topa aw, ka van gikte uh vanzanna tawh hong ciahsak in. Ma kikhakte Topa Pasian, mavanna tawh hong ciahsak ta in. Topa Pasian, hong kihencipna, dawimangpa hencipna khaute a kisutkhesa in hong ciahsak lai ta in. Aw Topa Pasian, damlohna kolte, kha lama hong hencip dawimangpa khaute kisutkhia a, damlohnate kisutkhia in, cidam ludamna tawh hong ciahsak in. Topa na thu sun le zan ah a lungngaingai dingin sathau hong nilh in, hong hopih in, kalsuan dan ding hopih in, nangma hopihna aw mah ka ngai uh nuam uh hi, ka za nuam uh hi. Nangmah hong sawlna bangmah pai leng lam ka khial kei ding uh hi. Topa aw, leitung nang bawl hi a, huihte nong nang bawl hi a, aw, ni le khate a pai zong nangma bawl ahi hi. Nangma thu a mang lo ni le khate nangawn kia hi. Aksite nangawn kia hi. Tua ahih manin Topa nangma thu man mah thupi pen ahih manin nangman hong cing inla, hong kem tawntung in. Tuzan mahmah in ah hong hopihna aw ka za nuam uh hi. Na aw za nuam ung, ka theih loh zong om ding hi. Samuel na hopih a, na aw za ngei lo ahih manin a pu Eli kiangah va dong hi. Tua ahih manin Topa, ka zak ngei loh na awkhumte tuzanin hong zasak lai dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni khangno hunte nuamtak nong zawhpih a, zing ciang Kha Siangtho hun a pawlpi birthday nuamtak hong zangsak lai in. Topa aw, lawpnate, nopsaknate, khanlawhnate hih biakinn sungah tatsak lo in hong ompih in. Damnate hong ompih in. Hih biakinn cidamna hong hisak in. Kha lam suahtakna hong hisak in. Nangmah tawh kinaina hong hisak in. Topa Pasian, tuni ciang nong ompihna lungdam ko kawm leh, hih ciang Topa, tun mantak a ciah ding ka hih man lamkal ang kem, cing kem inla, inn zang lo zang nuamtak a tung thei ding thupha hong pia lai ta in. I Topa Jesu Khrist kiang pan hong pai hi. Kha lam a nopsakna, biakpiakna nopsakna, Jesu in Topa hi cih mah bulphuh a, Pa Pasian mah a masa a koihna lungsimte le kha lam a ki-it kipumkhatnate le Topa aw zakna, zuihnopnate, ei teng tung le mun tuamtuam om unau sanggam, kha sunga uppihte tungah Jesu Khrist a minin a thakin hong om den ta hen. Set hong lai ni aw, kiam vei. Sin.